membawa batu bara. Wow, keren guys. Wow. Oke, kereta api Thomas ini akan kita tunggu. nubruk. Wow, dia menubruk ekskavator. Wow, tidak kuat guys. Oke, coba nubruk mobil pemadam kebakaran ini. Oke, 1, 2, 3. Wow, ternyata dia juga tidak kuat. Kereta Thomas tidak kuat menubruk mobil pemadam kebakaran. Wow, lihat, dia cepat sekali guys, berputar guys. Wow, berputar mengelilingi mobil-mobil ini. Keren sekali. Wow. Dia berputar-putar. Oke, sekarang kita akan coba satu persatu mobil ini dan kita jalankan di sini guys. Oke, kita lihatin teman-teman dulu. Oke, baik. Nanti. Oke. Wow. Oke guys, mobil-mobil ini akan kita jalankan di jalur ini. Oke guys, kita kenalin dulu. Ini mobil apa guys? Angkat. Oke, 1. Coba lihat sini. Oke, yang ini mobil pemadam kebakaran. Kita lihatin teman dulu. Wow, mobilnya mobil pemadam kebakaran lucu sekali. Oke, jalankan guys. 1, 2, 3. Wow, dia tidak masuk ke dalam ini guys. Wow, oke, saya lagi, kita jalankan. 1, 2. Wow, keren. Dia masuk ke dalam wadah ini guys. Oke, lagi. Ekskavator. Batu tanah. Wow, ini untuk menguruk batu dan tanah. Kita lihat teman-teman. Ini truk ekskavator pengangkat batu dan tanah untuk menguruk dan tanah. Oke, jalankan guys. Oke, 1, 2, 3. Wow, Dia keren. masuk yang di sini. Wow, dia masuk ke situ. Wow, keren sekali. Mobil Ini tetap berputar. mengangkat Mobil derek. Mobil. Mobil pengangkat mobil. Coba lihat guys. Kita lihatin teman-teman. Oke, coba bagaimana dia bangun jalan. Keren. bagian depan mana? Wow, keren, dia berputar. Oh, itu mobil keren guys. Bukan mobil derek, mobil keren. Wow, keren. Oke, jalankan guys. 1, 2, 3. Wow, dia tidak masuk ke wadahnya guys. Oke, kita coba sekali lagi. 1, 2, 3. Dia berbelok ternyata guys. Oke, lagi guys, sekali lagi. 1, 2, 3. Wow, keren. Dia masuk ke dalam itu. Wow, keren sekali guys. Ya, Aku wow. mau ini. Oke, sekali lagi yang lain guys. Yang mana? Oh, itu mobil box. Wow, itu mobil box untuk mengangkut barang-barang toko guys. Iya. Coba lihatin teman-teman. Sini. Wow, keren sekali guys. Warna biru. Oke, jalankan. Wow. Oke, 1, 2, 3. Wow, keren. Dia masuk. Lihat kereta api ini tetap melaju dengan cepat. Wow, kereta api melaju dengan cepat. Oke, lagi guys. Lagi. Oke guys. Itu mobil apa? Wow, itu mobil Untuk masak. silinder. Oh, coba lihat teman-teman bentar. Oke. Wow, keren. Mobil silinder untuk memadamkan cahaya. Oke, lanjut guys. 1, 2, 3. Wow, dia tak masuk. Hampir saja. Wow, dia tadi miring seperti itu dan
terlompat keluar. Oke. Lagi guys, sekali lagi. 1, 2. Wih, masuk. Keren. Oke, lanjut guys. Lagi sekali lagi. Wow. Yang 3. Ternyata. Nanti guys, lihat. Lihat, kereta apinya ternyata anjlok. Ayo, perbaiki dulu guys. Perbaikin. Oke, 1, 2. Oke, wow, keren. Nanti Apinya. pemadam kebakaran Wow, kedua. pemadam kebakaran kedua. Keren. Oke. Wow, ada untuk menyemprotkan air. 1, 2, 3. Wow, keren. Wow, wow, wow. Ternyata mobil pemadam kebakarannya masuk ke dalam kotak ini, guys. Ternyata terjadi anjlok lagi, guys. Wow, kereta Thomasnya terjadi anjlok. Kayaknya Kita perbaiki, guys. belakang. Keren. Oke, lanjut, guys. Tinggal 2. Mobil apa lagi, guys? Berhentiin dulu. Ada Oke. yang rusak. Berhentiin dulu, ada yang rusak. Matikannya di atas, guys. Wow, oke, kita matikan. Kereta apinya akan kita perbaiki agar dia tidak keluar dari relnya, guys. Oke, sudah. Oke, guys. 3. Wow, dia berjalan dengan cepat. Oke, guys, tinggal 2 mobil. Wow, coba lihat teman-teman. Truk molen. Oke, coba kita lihat teman-teman. Wow. Keren sekali. Mobil truk molen. Oke, jalankan. 1, 2, 3. Wow, keren. Mobil truk molen kencang sekali. Kereta Thomasnya jatuh, guys. Lihat, kereta Thomas jatuh. Satu keretanya ada yang rusak. Iya, ada yang rusak ya. Oke, nanti kita perbaiki, guys. Iya. Wow, dia meluncur dengan cepat. Wow, Oh. dia selip. Dia keluar dari gerbongnya, dari jalurnya, guys. Oke, Kita kaget dulu mainkan kereta apinya. oke, kita mainkan mobil yang Yang terakhir, guys. kedua aja. Yang kedua, Yang terakhir. yang terakhir, guys. Ini Thomasnya kita istirahatkan dulu. Wow, keren. Ini mobil apaan lah? Wow, Aku itu mobil belum ekskavator juga, guys. Warna merah, tapi ekskavatornya sudah rusak. Coba kita lihat, teman-teman. Oh, Wow. dia yang kedua. Iya, oke, jalankan, guys. Ini yang terakhir. 1. Satu, dua, Bentar, guys. tiga. Wow, keren. Wow, ternyata banyak tumpukan mainan-mainan di sini. Wow, Boneka. keren. Boneka Oke. kalian yang ketiga. Iya, oke, nanti. Wow, keren. Oke, kita jalankan lagi kereta api ini, guys. Wow, kita jalankan. Wow, dia berputar sendirian. Wow, oke. Wow, kita pasang teman-temannya. Kotak apa? Kotak Oke. apa ya? Kita pasang. Ini bawah ini. Iya. Apa lah? Tapi tidak usah dibuka. Ini yang terakhir. Yang keempat. Wah, wah. Guys, dadah dulu. Dadah. Jangan lupa. Lagi ada. Empat. Oke, jangan lupa like, comment. Dan subscribe. Oke, dadah. Wow, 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 wow. Dia anjlok. Wow, perbaiki lagi, guys. Wow, lepas dia udah. Wow, oke, dadah. Dia berputar Dadah, sendirian. teman-teman. Bye,